Pwdin sy'n cynnwys pasta sy'n gen ti ar ein cyfyn ni gan bod ni'n godi yn wythnos y pasta. Ie, mae'n swnio reit rhyfedd yn dyri. Ond reis pudding. Pwdi reis gwahanol? Ie, yn defnyddio pasta. Okay. Reit. Which sydd yn rhyfedd. Ond mae pobl yn ei fita fo. Bydda ni'n ei fita fo. Bydda ni'n ei fita fo problem. Dwi wedi penderfynio defnyddio siwgr yn y pwdin hefyd. Mae well na halen o wain. Fel dwi wedi cael profiad o'r blaen, so chi ddim yn gwybod. So, beth sgan i fi fan hyn ydy hyfen dwbl i fewn i'r padall. Gan i warad o'na. A wedyn gyda fi llyfrau tew i fewn. So, condensed yw hwnna nawr yn dre? Condensed milk di hwn, ie. Mas o din? Ie, mas o din. Mae'n felys iawn hefyd yn dwe? Tin cyfau fewn yna. Reit. A wedyn, y pasta dwi am ddefnyddio, mae o'n i chwilio am orso pasta. Dych chi clod am orso pasta? Na, do. Mae o'n debyg fatha risotto. Ond mae'n anodd i ffeindio mewn siopa. A dwi'n eisiau dod yma a i wneud o. A wedyn bydd pawb ddim yn gallu ffeindio fo. So dwi wedi defnyddio, y linguini nes i defnyddio yn y dechrau, ond wedi torri nhw lawr. Oce. Jyst torri fan efo llaw? Ie, jyst torri fan efo fach. Mae o'n gweithio yr un ffordd lle. Rhaid beth dwi'n wneud, ni tolli fo fewn i... Felly ti'n mynd berwi ar wahân gyntaf, ti'n berwi fo cwcio o fewn y llefrith y condensed milk? Ie, oherwydd ti eisiau'r starch y pasta, dod allan o'r pasta, a ti eisiau fo sticio fe gilydd, fatha mae rice pudding, so bob peth allan o'n i. Dwi am adio i hwnna chydig o raisins. Hyfryd. Ie. Wrth y modd. Fi'n syni bod y ti'r ddigon ar ôl i roi mewn, achos mae rhywun wedi bod yn... Do, mewn iddyn nhw, do. Nhw'n felus, dwi'n syni pan mae'r felus nhw. Mae'n hyfryd. Hyn, gan i bwtyn fi fan hil. So mae hwn yn mynd i aros ar y stof wan am ryw 10 munud. Ti'n gofod cadw'r lygad arno fe i droi e? Cadw'r lygad troio, yr un ffordd ych chi'n ei risotto. Neu rice pudding. A jyst i styrio fo bob hyn a hyn. Tam yn ddebyg i'w beth fel hyn. Lla'n twchu dwi'n tybio ar ôl y 10 munud yna. Ie, so fel ti'n gweld, mae bob dim di... Mae'r saws di reducio, mae'r pasta wedi coginio, mae'r starch i gyd i ddod at ei gilydd, a mae'n wan yn debyg fatha pwdin. Hefyd, da ni am adio iddo fo mixed spice a chydig bach o cardamom wedi cael ei crysio fewn i hwn. Ond os am rai chi, gydwch chi ddefnyddio rhywbeth cinnamon, ginger, beth bynnag. Ie, bach o'i flas iddo fo. Ie. Mae'n dod i fyny ystolic dydi, so mae'n mixed spice mae'n gweithio, yndi? A mae'n gwyntio mor neis. Yndi. A wedyn, siwgr. Dwi'n ei gyd yn i fewn? Na di. O'n i am wneud fo, ne? Rhyw... Dda i'n cysgu'n os ti'n bita hwnna i gyd. Rhyw 2 chwiad mawr i fewn. Pen to. Achos mae'r hifen, mae'r llath, mae'r condensed milk yn eitha melys hefyd yn diwe. Yndi. Ac yna... Gwasgu'r oren. Gwasgu'r oren. Ia. Byddwch yn ofalus pan ydych chi'n gwasgu y ffrwytha citrus i fewn iddo fo. Oherwydd mae o'n gallu splitio yr cream. Oce. So paid O'n i'n meddwl mae'r hadan i'r yma. Na, wel, hynna hefyd. Hynna hefyd. A wedyn, os am llawer ar ôl i wneud i hwn rwan, de? Mae'n codi fo i fita fo. Mae'n di codi fo ag i fita fo. O, iawn yn diwedd. Cedi wedi 10 cwcio am 10 munud fan hyn, ond o ran paratoi'r cynhwysion, o fewn chwarter awr mwy na lai, mae rhywun adran wedi gallu cychwyn a'i orffan o. Ie. Os ydych chi'n gallu rhoi beth bynnag tisio nhw, gyda di adio cranberries iddo fo. Ti roi fa wedi torri lan falle. Mixed peel iddo fo. Mae'n boeth o wain. Go on, ten o wain. Nes i losgi'n heg, di Gwenar. Yn bita, dwi'n siŵr bach ei sydyn, yndi, amdani. Sa'ch chi'n licio fe? Diolch, go on, ten o, go on. Mae'n boeth. Ynddi? O, yn eirth, ia. Ynddi? Ti'n gael y spices trwy iddo fo? Bendant. Mae'n bendant yn adoligaidd iawn, de, efo'r spices i fewn. Mae'n tasio fel dolyg. Ynddi? Sbonio'n ti, bod pwdin dolyg yn yma'n di rhywfaint. Mae'n neis, ydi. Llawer i ddod. Mae'n neis.